Azul d ameqqran ɣef kra n win iheddren lhedra-agi, anda yebɣu yili, zdaxel tmurt taqbaylit, neɣ berra i tmurt taqbaylit, kra n win yettɛicen berra i tmurt taqbaylit. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, tameqqrant, d taḥmayant. Tis snat, tanemmirt tameqqrant, tameqqrant, taḥmayant, tinifi yal lǧemɛa sseglafeɣ-d, smeḥt-iyi, surfet-iyi ɣef wawal-agi-ni, ttɛeggiḍeɣ-d, mi ulac aṭas n yigad i yettaɣen awal, ad d-ruḥen ad nɛeggeḍ, même dagi deg Valenciennes, deg tmurt-agi n Fransa, ur ɣ-d-qqaren ara acuɣer i d-teffɣem, acuɣer i d-teffɣem ad tɛeggḍem. Ihi ass-agi-ni aql-aɣ le 21 février 2025. Ass-agi d acu ara d-iskiddeb Ḥsen-agi n Valenciennes? Ass-agi yezmer lḥal, tzemrem ad yi-d-tneɛlem akk, aṭas ara yi-d-ineɛlen, ulac fell-as. Nekki ur ken-id-ttneɛɛileɣ ara. Neɛlet-iyi-d akken i ken-iɛǧeb, mi nekk ad wen-d-iniɣ tanemmirt i kra n win iheddren lhedra-agi. Balak ad zeɛfeɣ ɣef win ur nhedder ara lhedra-agi, ma ineɛl-iyi-d. Winna zemreɣ ad zeɛfeɣ. Ma d igad iheddren akk lhedra am ta, neɛlet-iyi-d ɣef yiman-nwen. Akken i ken-iɛǧeb, neɛlet-iyi-d. Ihi, ad d-hedreɣ ɣef snat tlufa. Ɣef lxuf d lkuraj. Lxuf d lkuraj. Sin iberdan, if ad d-iniɣ kan, igad yettagaden d igad yesɛan lkuraj. Xaṭer lxuf-agi, ulac win ur nettagad ara. Ulac argaz, ulac tameṭṭut, ulac aqrur, ulac taqrurt ur nettagad ara. Même izem, le lion, un éléphant, yettagad, ulac win nettagad ara. D acu? Yella lkuraj gar win yesɛan lkuraj d win ur nesɛi ara lkuraj. Ihi, ɣef snat-agi, if ara d-hedreɣ ɣef sin iberdan-agi, u lbaqi lxuf-agi yella ɣef wayen din leḥwayeǧ. Mi snat leḥwayeǧ-agi-ni ufiɣ ur ilaq ara yiwen ad yagad. Ad kumasiɣ deg taluft-agi i d-iqerben akka, waqila ddurt-agi d-iteddun akka, ad yili winna if isetten akken ṣṣbeḥ, ɣef 4 n ṣṣbeḥ neɣ ɣef 5 n ṣṣbeḥ. Ay tura, aseggas-agi zemren ad ččen ɣef 5 n ṣṣbeḥ. Deg 5 d asawen, iḥseb Rebbi ur ilaq ara ad ččen. Win mi qqaren ṣṣḥur, ad ṣeḥḥren. Igad isetten ttnaṣfa n yiḍ. Taluft n wannect-agi-ni, nekki ɣur-wen lexbar, deg leɛmer tiwtiɣ tawenza war lqaɛa, deg leɛmer tiqqimeɣ i ccer, si kellxen-iyi kra iseggasen akken asmi sɛiɣ 13 n sna, 14 n sna, 15, kellxen-iyi uẓameɣ. Qqleɣ ufiɣ-d kullec di lekteb. Dɣa nekk yid-s ur d-nmezg ara. Ihi, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, ɣur-wen lexbar wagini, nesɛa tamendawt. Tamendawt n wagi, tin mi qqaren la constitution, mačči am tinna yellan akken i ssexdamen akken les gangsters-agi, i ɣ-iṭṭfen akka s ddreɛ, la mafia-agi. Dinna, la constitution était obligée, obligatoire, ad teqqimeḍ i ccer, ad tuẓumeḍ. Ihi, yezmer lḥal igaden yettagaden akken i tura ad d-ruḥen akk ar tagi, ad s-inin lmak, et les makistes sɛan une constitution, le dustur, ad nɛiwed s taɛrabt imi tebɣam akka, la constitution, le dustur, tamendawt. Lmak yenna-yak, atan Remḍan-agi gar ifassen-ik. D tagi i d-iqqar Ḥsen Valenciennes, kul ass, yal tikkelt. Heddreɣ-d ɣef tudrin n taddart, amek ad d-uɣal gar ifassen-ik. Ihi Remṭan-agi, tamendawt n Lmak, yenna-k attan gar ifassen-nwen, win ibɣan ad yuẓum, ad iqqim i ccer, ad isahel Rebbi, atan iqqim i ccer. Win ur nebɣi ara ad yuẓum, leqhawi ad llint, les restaurants ad llint, win yuẓamen yuẓam, win ur nuẓum ara ur yettuẓum ara. Yiwen ur ixedder wayeḍ acuɣer i tuẓameḍ, acuɣer ur tuẓameḍ ara. Ihi, ay igad-nni yettagaden akken zik, axaṭer ẓriɣ taluft-agi-nni. Ayen din, ad d-iḥḍer 12, ad ẓekkren tawwurt deg uxxam, ad ṣubben à la cave, ad feḍren, ad ččen. Ar lqayel ad ssirden aqemmuc-nsen, ad d-ffɣen ar taddart, ar uzniq neɣ deg temdint, aql-aɣ nuẓam. Wigi mi qqaren ixeddaɛen, lexdeɛ, lxuf. Ihi, ay igad i yekkaten deg Lmak, ay igad i yeqqaren Lmak. Atan yuqem-awen-d abrid i igad yettagaden akkenni, icka ad yaweḍ Remḍan ad ččen s tuffra. Ihi, ruḥet-d akk ar wagi, azekka qabel neɣ wayeḍ, imi ara nili tmurt taqbaylit akk ad tili indépendant, teffeɣ deg lbaṭel, imi ara d-yaweḍ ccehr-agi, win yebɣan ad yuẓum, ad yuẓum, win ur nebɣi ara, ur yettuẓum ara. Wala ar Leqbayel. D tagi i bɣiɣ ad tt-id-iniɣ ass-agi ɣef yigad yettagaden lxuf. Belli ad d-iḥḍer kan useggas n Remḍan, ad ttgallan akkit ar uẓameɣ, tella timuren deg-sen ur ttuẓumen ara. D tagi mi qqaren lexdeɛ, ixeddaɛen. Ihi lkuraj-agi, a Leqbayel a Tiqbayliyin, d ayef i d-qqareɣ daymen. Afeɣ-d tixert i lxuf-agi. Lxuf-agi ur d-ittawi acemma, d lkuraj i ilaqen a Leqbayel. Mi maca lḥaǧa ad d-teffɣem, ad tennaɣem taddart, ad d-tuɣal ar gar ifassen-nwen, adewwar ad d-yuɣal ar gar ifassen-ik, tamurt kamel ad d-tuɣal ar gar ifassen-ik, ad yili wawal-ik ad iɛeddi. Ur qebblet ara lbaṭel a Leqbayel. Atni déjà waytmaten-nneɣ, ineḥbas-nneɣ atni berkan deg leḥbus. Ad iḥbes warraw-nneɣ i yettmettaten deg lebḥur, i yečča lḥut, i itett lḥut warraw-nneɣ. Ad d-tekkreḍ mmi-k arma yewweḍ 18 sna, 20 sna, ad iḍegger iman-is ar lebḥer ad t-yečč lḥut. Wa Leqbayel, affeɣ-d akka qeccuc meccuc. Deg yiggwas, hiba ad nesbeddet leɛlam-agi-nneɣ neɣ ad nemmet ɣef tikkelt. D tagi i d-qqareɣ yal tikkelt. Amer ttafeɣ aḥeqq ineḥbas lbaṭel. Ad ukan da sɛiɣ 10 medden, 10 yergazen, ad s-inin ur nettagad ara neffeɣ, ad ttiliɣ yal ssebt neɣ lḥedd dagi deg timi qqaren la place de la République n Valenciennes. Arma ttiliɣ yid-sen dinna, ad nuqem tagi ɣef iqerray-nneɣ neɣ ɣef iɛrar-nneɣ, ad nɛeggeḍ dinna ssaɛa neɣ ssaɛa u nneṣ. Ar ineḥbas-nneɣ ɣef tmurt-nneɣ taqbaylit, ɣef Leqbayel, belli ad nfak lbaṭel. Walakin, ad ten-id-temlileḍ, ad k-id-xezzren deg idis d amakist, d amakist. Akka i yella lxuf. Daɣen yella mi tikkelt-nni xedmen ayen ilaqen. Deg 54 armi 62. Aseggas-nni déjà n 55, 56. Ayen din i yugin. Ah, ugin. Ṭṭfar armi d asmi ttwaḥersen. Ass-a d lḥebs Iṛumyen, d la torture Iṛumyen, ass-a d ajenwi, les fellagas. Deg teswiɛt-nni semman-aɣ les fellagas. Nekk ttusemmaɣ d afellagi, ttusemmaɣ d atururist, ttusemmaɣ un filous, akka i ɣ-semman. Anda llan les filous-nni ma d-awḍen ar taddart, ad nadin taddart, ad d-ssufɣen akk lxalat, irgazen, timɣarin, imɣaren. Anda llan les filous-nwen, anda yella mmi-k, anda yella baba-k, anda yella wihin? Les fellagas, semman-aɣ les fellagas, les tururistes, aql-i daɣen tura d atururist, i ferḥeɣ deg mi lliɣ d atururist. Aql-i tura ṣafi, snat iberdan-agi d terroriste. D acu ad d-rnuɣ akkagi nnig wakkagi? Ihi, aql-i wwiɣ-awen-d lexbar-agi-nni, aṭas ay tummuɣ-asen lexbar, belli ad d-ffɣem widak-nni i yeqqaren akkenni d aqbayli, d aqbayli d azzayri. Je suis kabyle algérien. Ihi, aql-i wwiɣ-ak-d lexbar iṣeḥḥan, belli ma tuɣal d aqbayli kan, ad d-yaweḍ Remḍan, ma twalfeḍ s-sett, ad teččeḍ ɛinani, ad tṣubbeḍ ar Uqbu, ad tafeḍ restaurant llint, ruḥ ad tfeḍreḍ, ad teddu deg ubrid ad tfeḍreḍ, ad tafeḍ akk lqahwi llant, ma tesseḍ lbira d lwiski, ad yili lwiski, ad yili Ricard, ad tili lbira, swa f iman-ik, fiḥel ad truḥeḍ arma d Ɛmer ar Icellaḍen. Igad yellan deg udewwar Icellaḍen, ɣur-sen lexbar, anda d-iṣbeḥ-agi Ɛmer-agi. Atan nnig taddart Icellaḍen, qrib ad teffreḍ akkin ar Igawawen. Ad tawḍeḍ ar dinna, ad tafeḍ lparking, anect-a, les voitures, les camions, toutes sortes iḥbes dinna. Ad tṣubbeḍ ar zdaxel n restaurant, ad tafeḍ ttheggin-d ar zdat-sen s 10, 15 tkaniḍin. Annect-nni ad yekkes. Tzemreḍ ad tṣubbeḍ ar Uqbu, ad tafeḍ yal lqahwa. Swa f iman-ik lbira neɣ ccrab, yal restaurant. Win yebɣan ad iruḥ ar lǧameɛ, atan lǧameɛ yelli. Tebɣiḍ ad tiliḍ les évangélistes, ruḥ ad tiliḍ d Ɛisa. Tebɣiḍ ad tiliḍ d Muḥemmed, ili-k d Muḥemmed. Tebɣiḍ ad tiliḍ le bouddhisme, ruḥ ad tiliḍ le bouddhisme. A Leqbayel, ilaq ad nissin d acu i la liberté a Leqbayel, a Tiqbayliyin. Ihi, attan deg 11 n ddqayeq-nni, waqila ur ttɛeṭṭileɣ ara aṭas fell-awen ass-agi-ni, wwiɣ-awen-d kan lexbar-agi, tmendawt-agi. Le MAK, belli yenna-yak Remḍan ad d-yuɣal ar ger ifassen kra n teqbaylit, deg wanda tella, kra n wanda yella uqbayli, Remḍan-agi mi ara d-yuɣal, d netta ara yextiren ma ad yuẓum neɣ ur yettuẓum ara. Ihi, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, acu ara d-iniɣ? Ad kumasiɣ belli ad d-iniɣ vive le MAK, vive la Kabylie indépendante, vive imeɣnasen n le MAK, et vive le MAK, i kra n wanda yella umakist. Mais zemreɣ ad d-ɛiwdeɣ, amer ttafeɣ tura, xaṭer ilaq-aɣ ad nɣiwlet. Amer ttafeɣ ad d-ruḥen kra n 10 neɣ 15 Leqbayel dagi deg Valenciennes, ad nettemlil yal ssebt belli ad nɛeggeḍ. Ad nettemlil yal ssebt. Yal ssebt ad nettemlil belli ad d-nawit le témoignage-nneɣ. Tura, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, le MAK ur iqebbel ara ad yexdem ddreɛ. Ddreɛ ur t-nxeddem ara. D acu ilaq ad teṭṭalayem deg ddunit, d acu i iḍerrun? D acu i iḍerrun deg ddunit? Ihi, tamurt taqbaylit ilaq ad d-ilal ar ddunit. Ilaq ad d-ilal ad tɛelleq wagini kra yellan d tiɣmert yellan deg tmurt taqbaylit, deg idurar-is, neɣ rrif n lebḥur-ines, neɣ deg les écoles-ines, neɣ deg lkazirnat-ines, deg les tribunaux-ines, deg les mairies-ines. Kra yellan d taddart, win yebɣan ad iweqqem lɛalem deg uxxam-is, ad t-ixdem, belli ad tili d tamurt ara d-ilalen, ad tesɛu amkan-is dihin deg tmura-nni yedduklen akken, tin mi qqaren les Nations Unies, a Leqbayel, belli ad d-nlal ar ddunit tikkelt tamezwarut. A Leqbayel yerna, aql-aɣ waḥed n 3 cchur-agi tura neɣ 4 cchur deg lmwa n juin-agi. Ala teṭṭalayem deg wacu wahraḥu i yekkren gar tmurt-agi n Fransa d tmurt-nni terram akken l'Algérie. Ay amek i ttnaɣen. Atan newweḍ ar yiwet teswiɛt, même tura, igad yettɛicen dagi deg tmurt-agi-ni, ur s-qqar ara kan aql-i d Algérien, ur s-qqar ara kan aql-i d ineslem. Ini-as aql-i d aqbayli, aql-ik tɛeddaḍ amzun d lxir. Ad d-ḍsen ar ɣur-k. ad d-ḍsen, ad d-ferḥen ar ɣur-k. Ihi, a Leqbayel, anda tebɣum tilim, ur tezmirem ara ad d-tfaqem s wannect-a. Axi annect-agi ad wen-d-ifk lkuraj belli ad s-tinim ziɣ-nni le MAK yesɛa lḥeqq. Yesɛa lḥeqq d acu i d-iqqar le MAK. Iyyaw ad d-neffɣet deg wigi i ixedmen akka fell-aɣ ddel, i ɣ-yerran akka deg tmura tiberraniyin ur neswi ara tibṣelt. Ad d-nuɣal ar wagi ara ɣ-iweqmen lqima, anda tebɣuḍ tettɛiceḍ, anda tebɣuḍ tiliḍ txeddmeḍ, ad tesɛuḍ lqima d tameqqrant, d tameqqrant s wagi, s lhedra-inek, s drapeau-inek, ad tesɛuḍ lqima d tameqqrant, d tameqqrant. Même ṣṣerf tmurt taqbaylit ad yesɛu lqima kter, akter n wakter, ldinar-agi i s theddreḍ akka. Sinna le drapeau-nni n 33, yiwen ur tt-iṭalay. Iyyaw uɣalet tura a Leqbayel, a Tiqbayliyin. Ihi, d ayfi bɣiɣ akka ad d-adreɣ ass-agi lḥaǧa n lxuf, axaṭer lxuf, tura ttagaden belli ad irfed yiwen wagi. Lxuf, ɣef lxuf-nni tura i d-adreɣ akken. I wacu ara tagadeḍ? I wacu ara tagadem lmut? Imi lmut yella, yella, ad d-yili. Ruḥ qabel-it meqqar s ṣṣeḥ. Ilaq ad tqableḍ lmut. Tura xas ur terfideḍ ara kečč, imi nekk refdeɣ-t, zemreɣ ad ceggleɣ lǧiran-iw, ad ceggleɣ imawlan-iw, ad ceggleɣ igad i-iqerben. Acḥal ayagi déjà igad i-iḥemmlen deg tfamilt-iw deg zik. Tura ur yi-tilifunen ara akk, yiwen ur d-itilifuni. Ḥsen atan deg lmak, surfet-iyi leɛnaya-nwen. Tewser-agi tuɛer mliḥ mliḥ, meqqar ilaq-iyi ad ḥebseɣ, ur ttɛeggiḍeɣ ara belli balak ahi tusut-agi ad tɛeddi ɣef yiman-is. Neɣ ma ulac ma kemmleɣ ttɛeggiḍeɣ, atan d ayen kan. Yerna Leqbayel a Tiqbayliyin. Tura, ma yella wi yebɣan ad d-izɛef fell-i, zeɛfet-d fell-i. Ayagi d-nniɣ akka akkit ɣef lxuf-agi d lkuraj. Lxuf-agi d lkuraj, tura aniwa mi ara nefk lḥeqq deg-sen? I win yesɛan lkuraj neɣ i win yettagaden? Tura llant tiswiɛin xas tugadeḍ, akken i s-qqaren akkenni, win yugaden yettwasellak. Ur tugadeḍ ara, tzemreḍ ad tkecmeḍ ara ar taluft tameqqrant i ara temmteḍ. Yella wawal-nni, waqila s taɛrabt, qqaren-t-id اللي يخاف سلم. Yettusemma win yugaden isellek iman-is. Walakin yella umkan deg ur ilaq ara ad tagadeḍ, ilaq ad tesɛuḍ lkuraj. Ticki ɣef lḥeqq, a Leqbayel a Tiqbayliyin. Ticki belli ur tettiliḍ ara deg lǧiha n lbaṭel, ilaq ad d-tiniḍ lḥeqq. Xas ad tettwiwteḍ, xas ad tettwifeddxeḍ, xas ad temmteḍ ɣef lḥeqq. I wigi yellan akka akkit deg leḥbus, a Leqbayel a Tiqbayliyin? Acuɣer i llan deg lḥebs? Yak qqareɣ-t-id daymen deg les vidéos-inu. Ur ukiren ara tayaziḍt deg ssuq. Ur d-ukiren ara taɣaṭ. Ur d-ukiren ara aɣyul. Ur d-ukiren ara tafunast. Ɣef wayen i ẓran, i ẓrant wallen-nsen, wayen d-iqqaren uqemmac-nsen, xaṭer d ayen yellan deg lexbarat-nsen, ẓran, ssnen, ayen imi slan, d ayf ur ugaden ara. Nekk ar ɣur-i, zemreɣ ad d-iniɣ awal-agi, igad yettagaden d igad ur nessin ara, lqella n tmusni. Ihi, tḥesset-iyi igad d-iheddren, ayt ad yeqqel a wen-ikkes lxuf. Axaṭer ma nruḥ-d akk ɣef tikkelt, akken i d-qqareɣ akken yal awal, qeccuc meccuc. Même lmal-nneɣ, ma ilaq ad t-id-nessufeɣ, ad t-id-nenher ad iddu, ad amanifesti, ad d-neffeɣ yes-s. Belli ad ifak fell-aɣ lhemm, ad ifak fell-aɣ lbaṭel ɣef tikkelt. Ad wennɛen wussan-nneɣ, ad wennɛen wussan n tmurt taqbaylit, ad tuɣal ad tecbeḥ taqbaylit ad tebnu akken iwqem, ad tberz akken iwqem, ad tettwikrez akken iwqem. Ad yili kullec deg-s. Kra yellan d lmakla, ad aɣ-t-id-tefk tmurt taqbaylit. A widak-nni yeqqaren akken d acu ara nečč. Lmakla dagi tettwaxdam. Nniɣ-t-id acḥal iberdan. Ad nxedmet leqraya lɛali, ad nesseɣret leqraya lɛali i warraw-nneɣ, belli ad xedmen leḥwayeǧ ara d-yawin lmakla. Ihi a Leqbayel, Kalachnikov atta. D tagini i ixedmen le 16 février 2019, mačči 22. A Leqbayel, a Tiqbayliyin, ata lpaspuṛ. Wagi d lpaspuṛ belli tzemreḍ ad d-yaweḍ ccehr Remḍan, ad textireḍ ma ad tuẓumeḍ neɣ ad tfeḍreḍ, ad tfeḍreḍ yerna mačči s tuffra. Mačči s tuffra ara teččeḍ. Anda tegguḍ ad tafeḍ restaurant telli, anda tegguḍ ad tafeḍ lqahwa llint. D acu wigad yesɛan les commerces-agi, lqahwa, les restaurants? Win yebɣan ad iqfel restaurant, ad tt-iqfel. Win yebɣan ad iqfel lqahwa-ines, ad tt-iqfel. Mais win yebɣan ad yelli lqahwa-s, ad yelli restaurant, ad tt-yelli. Ulac wa s-inin acuɣer, ur ttruḥun ara la police ad k-wten. Ddunit-iw kamel a Leqbayel, a Tiqbayliyin. Ur lliɣ ara ḍedd n Remḍan-agi, ur lliɣ ara ḍedd. Deg wasmi i ẓriɣ belli beddreɣ. Lukan ad tṣubbeḍ ar Uqbu deg Remḍan, ad d-taɣeḍ un casse-croûte, ad tedduḍ tettetteḍ, ad k-awin ar lkumisarya, ad k-wten, ad k-ḥebsen, ad k-xeṭṭin. Ittusemma tuẓumeḍ beddreɣ. Ihi, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, ddunit-iw kamel, lliɣ deg lǧiha iḍeɛfen. Ur ḥemmleɣ ara wa yi-contrariyen, ur ḥemmleɣ ara lukan ad mmteɣ. Lukan ad uɣaleɣ d aɣebbar deg lqaɛa, ur qebbleɣ ara ad d-iruḥ yiwen, ad d-yini ad txedmeḍ akka bessif. Ur xeddmeɣ ara akken i d-tenniḍ akken. Ad xedmeɣ akken i bɣiɣ nekk. Ad d-hedreɣ akken i bɣiɣ nekk. Awal i bɣiɣ ad d-iniɣ ara d-iniɣ. Ur d-ttɛawadeɣ ara awal n ḥedd nniḍen. Wala Leqbayel, a Tiqbayliyin. Ilaq-aɣ, ma ulac akk ya, ma ulac akk ur tessineḍ ara, ad tḥess i wid nniḍen. Illa wawal-nni qqaren akken: win ur nessin ara ad ixiḍ, tbeɛ nnefda. Ihi, awal-iw d aneggaru ar da, ad wen-d-iniɣ tanemmirt. Vive imeɣnasen n le MAK, vive le MAK, vive la Kabylie indépendant, libre et indépendant, belli arraw-is akk kra n wanda llan, deg Lamirik arma d Luṛup, ad d-uɣalen akken ma llan ar tmurt taqbaylit, yerna ad ɛicen s nnefxa, ad zuxxen s wayen yelhan tmurt taqbaylit, ur ttmenṭaren ara deg tmura tiberraniyin, ad d-uɣalen akk ar wanda llan lejdud-nsen, anda llant tmeqbrin iẓuran-nsen, ad d-afen lejdud-nsen, ad ttruḥun ad ẓuren timeqbrin anda neṭlen imawlan-nsen, imawlan, imawlan-nsen, ad viven, ad idiren deg tmurt-nsen s zzux, s la fierté. Ihi, attan deg 23 dqayeq, ad wen-d-iniɣ tanemmirt i kra n win ara yeṭṭilen la vidéo-agi. Ma tzeɛfit, tzemrem ad d-tinim kada wa kadak, aḥsen n Valenciennes, aḥsen n Uqbu, aḥsen n Welma, ad profitiɣ akkagi belli ad sɛeddiɣ sslam i warraw n taddart-iw, waqila deg sin yid-sen, taggara-agi yal tikkelt ṭṭalayeɣ, sɛeddayen-iyi-d les photos n taddart-iw, taddart n Welma, ad asen-iniɣ i sin-agi, yiwen waqila, yiwen ssneɣ-t, cfiɣ ɣef yisem-is, Zahir, ma d wayeḍ-nni ad yi-sameḥ, ad yi-suref, belli isem-is ttuɣ. Ẓriɣ waqila, baba-s waqila qqaren-as Lḥusin, neɣ amek akkenni, ad yi-suref, ad wen-d-iniɣ tanemmirt, tekksem-iyi lxiq ayendin, imi ara ẓreɣ akken lfuṭu n welma, belli yerna ad d-iniɣ, zemreɣ ad d-iniɣ, lkuraj, lɛeqliya lɛali, ṭṭbiɛa lɛali, i ticki ara temǧadalem, ticki ara theddrem tasertit, qqareɣ-t-id daymen wagi, tasertit, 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 tasertit. D tagi ara yebnun tamurt n Leqbayel, neɣ ad tt-tessedrem. Ulac akka neɣ akka. Tura, tasertit-agi-ni, ma tdisidiḍ ad tt-txedmeḍ, neɣ ma ulac, d wid nniḍen ad tt-ixedmen deg umkan-ik. Ihi, ur tesɛiḍ ara lextyar. Xas ad tergleḍ ar lɣaba neɣ ad teffreḍ daxel deg uxxam neɣ deg udaynin, ad s-tiniḍ yiwen ur yeẓri, llan wid nniḍen ara isewwqen deg umkan-ik. Akken i xedmen ad tqebleḍ. Am Remḍan-agi, ihi le MAK, lɣaci le MAK, atan wwin-ak déjà abrid, i yigaden ur nḥemmel ara akken Remḍan, ur ttɛuẓumeḍ ara. I yigaden ur nḥemmel ara akken ad iẓal, win iruḥen akken ar lǧameɛ ad iẓal, ad t-iɛin Rebbi, win i yerran akken ar ubistru, ar lqahwa, ad d-isew une bière neɣ lqahwa neɣ ttay, ad isahel Rebbi. Ihi a Leqbayel, wi ara ixedmen annect-a? Leqbayel d teqbayliyin. Ulac kra n win ad d-iruḥ nniḍen. Ɣur-wat ad s-tinim ad d-iruḥ ucinwa, neɣ ad d-iruḥ ufransis. Qqareɣ-t-id wagi daymen, neɣ ad d-iruḥ umirikan, neɣ ad d-iruḥ wuday, ad d-iruḥ uṭelyan. Ur d-ittruḥ ara umaṣri daɣen, ur d-ittruḥ ara uɛarabi saoudite, ur d-ittruḥ ara uturki. Ḥaca Leqbayel. Leqbayel kra n wanda llan, kra n wanda i heddren ta. Ilaq ad d-tbeyynem akk iman-nwen, ad d-tessufɣem akk iman-nwen. Aql-i da. Ihi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt. Ar tikkelt nniḍen. Ma d agella, lliɣ ara d lḥal.